Emva kwenyanga besathe qha namhlanje usihlalo walekhomishoni uJustice Raymond Zondo udandalalazise isigwebo esimtyabuleyo noko uArthur Fraser. Kaloku le ntloko yesebe lezokhuseleko lwesizwe ibifuna ukupheka isophula ngemibuzo amagqwetha athe abisa igama layo phambi kwekhomishoni yokubanjwa ngobhongwana kwesizwe. Uzondo uthi ke le arhente ibizimisele ukunika lo kaFraser ngamaxwebhe bewafuna kodwa ke yena watshona emboneni. I can see no reason why it can be said that it is in the interest of the work of the commission to grant the applicant leave to cross-examine any of these witnesses in the circumstances that I have set out in relation to non-compliance with the rules of the commission. Senjalo ke uzondo uphantsi phezulu equlunqingxelo azawuyithitha cha phambi komongameli ngathe wakufumanisa ngokuqhubekayo kwi-state capture eMzantsi Afrika. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.